Indeng koresi Bol Bam lang kangthir kechor ajaimek kepaman pon. Duar baguri MSC constituency ke parlo upper rongsali deithor arlong chuhua dowana long. Asengkan wangason thak pining le thota kedam tang ja khongi phai kre phorni pen pangcheng ponsi ja khongi phai ko resiar ni pajut ponlu. Sonse asame sa calendar teng pen haun purnima poachi klosi talon ponlo. Ajaimek teng pen ke chengsi bamon popia tuma phan kurusa rari deng pen se lang kangthir gakhir pen papun do aning thiponse arnamangno jakong horang mati hirjume hangpi. Aduntu bamon pipo atuma methangara da phan keso do an kelang kimi eji phansi bangso sai deng ponang kok lupusi che thanpon kapadu siar ni arlong chuwa dhoram ke kroyara do an methang ke mangkari ason chipa chunji la pen keso do an pen chipa jog ye phan tibuk pen langkang thir soksi siboling along chorinti si hirjume chhang don han jalang so per egyptian rong pinang ke pal ya birta malong news Tum kelang bom lake malong news 24/7 ham phanga pharman klar da kabirta